May oras labod Kapampangan. Ini kaya tamong kadinalan 70 metong Tagalugan quiz ne 171A. Pagumpisan ko ne, dadalumdum na. Imumunan dili tagyawat. Ut karakal mo tagyawat keng kanwan na nakano. Tagalugan niya dati niyang mas manawi na Kapampangan ing kadua pasok nano atin tang pasok bukas ano Tagalugan niya yan. Ing katlo maglingkod then mong kailangan tamang ibotong politiko ret ang biyasang maglingkod ka rin tao ano yung mas manawi na Kapampangan yan ing kapat kabataan o din kabataan ngayon lalambalo nung mamyalong ka rin gadget ano kalima mayabong kabiyasan mo muna naman sa guli mayabong la rin tena mo ano yung tutuki lakasan lub Tagalugan niya ini at yung mas manayo na Kapampangan yung kapito pagdalanan kami gagana ka ano bistaman masakit yung kaya pagdalanan ngayon milabas mo rin yan ano yung kawalo yung taulindili sa lakot balo yun sa lakot detang gagamitan da rin yung hortelano kasi pupunta lang yung managle dapat yung sa lakot Tagalugan niya at yung mas manayo na Kapampangan deta namo siyempre kasi Kapampangan tamo sukat mong may pangapampangan tamo thank you katamo nga anak thank you katamo nga po tala pa nagalugan Kapampanganan tala mabiyasa la rin Tagalog din ng pong English ayaw pigagan na kan putang mag-aral la putang dago la rin mabiyasa la tanamo nakala salamat Luid tamungan